Ikkini goda songsarot 60 crore-ottun bej manuj internet use goron. Ikkini je video bo sor, se video bo internet-or karone to sidu lumegi. Hintu hobor pas ni internet hingurinei ham gore? Ejo song balok jone hobor no pan, judiyo nahi internet use goron. Internet ini amar begottei uccho oye. Ikkini ami je hono ham ami uccho gurinei guri pari, ghor boide guri pari. Shopping hoite bank song aro jen lage sen amar mobile-anot sibile sei pari. Te sen ami hi gurinei sei pari? Tomar monot ejor obo, pittiminor uguredi satellite agon. Se satellite-unottun tower-anot signal eje. Se signal-ani amar mobile-anot eje. Hintu bhai, mui tomare hong, iyen ekdom wrong. Karon pittiminottun satellite-to prai 30,000 kilometer durot. Siddur durottun signal ejana bari difficult. Te salen internet huttun eje ebong ki hingurinei ham gore? Ejo bhai, mui tomare ei video bot bujei dim gome gurinei. Hintu video bo tumo song sa poribo, nole gome gurinei buji no pariba. Video bo suru guribar akkanedi ekkan hujuli, channel jodi nuo ole channel subscribe guri guri bell icon on gurinei, ar Facebook jo follow gurinei guri support guri ete hujuli. Internet full form Interconnected Network. Tar ham olo connect gorana. Computer, laptop, mobile, server, router, bek device-unore ek gorana, bekkunore tar connect guri dena. Internet simple guri hobar sele data. Amattun hajar hajar kilometer durot data center age. Jemen amar gorot poja tobatte store room bane. Thik senne gurinei internet-odo data collect guribatte data center, bor bor data center agon. Jemon ami ei video bo ser, ei video bo yo ekko data. Data center-ot balukko server agon. Se server-unor ham olode data receive gorana, ar jare lage tare sei data gun supply guri dena. Jokke ami audio, video ba jen jot upload guribong, upload guribongo data center-ot se server boi receive guri de. Aro jokke ami je hono link-ot sibong, sibongo sei server boi amare sei video bo ba sei data bo padei dide. Ikkini question ejotte, mor mobile-anot do data cable lageye nei, te mo sidu hinguri eje? Toma monot ejor obo, data center-ottun satellite-ot padei dide, sei satellite-ottun cell tower-ot padei dide, sei cell tower-ottun amar mobile-anot signal eje. Hintu bhai, iyen wrong. Te internet ama idu hinguri eje? Internet ama idu optical fiber-odi ejede. Sei optical fiber-anire submarine cable-o hon. Toma monot ejer obo, ei optical fiber hi? Iyen ole cable ba ek dhoronor tar. Ei cable-ano bidire sigon sigon glass tube agon. Sei glass tube-un amar sulani dokke padol. Ei glass tube-unodi internet data ekkan jagattun ekkan jagat transfer gora oi. Ei data-gun light-or speed-or loge loge transfer on. Ami bekkune hobor pei begottun speed ole light. Te bhai, amar mobile-ot do hono internet data cable lageye nei. Te ama sidu internet hinguri eje? Hintu bhai, amar mobile-anit je tower-anottun network eje, se tower-anot optical fiber cable connect oi. Je signal-ani ei cable-anodi eje, se signal-anire ei tower boi electromagnetic signal-odi convert guri de. Je signal-ani ama device-unot ba mobile-anit lumegi. Ikke do bujjo obo optical fiber hi ba submarine cable hi. Ei optical fiber-ani loi goda songsaran internet-toi connect oye. Ei optical fiber-ani loi goda songsarot ekkan country-ttun ekkan country-t connect gora oye. Aro ei cable-ani sagoror tole tole ei cable-ani bije oye. Hoi ekkan jagat muro ugurediyo adadon. Ikkine Mizoramot hoi ekkan jagado dege. Ikkine goda songsarot 378-an submarine cable sagoro tole tole bijeyon. Inire judi bekkanire jora dile 12 lakh kilometer obo. Judi emon website-ot visit gorot jar server-un India-r bare, jemon Google, Facebook, YouTube, sokkene sei data-gun ei submarine cable-odi travel guribak. Te bhai bujila, internet ole ekko data. Ar ei data bo hingurinei ekkan jagattun ekkan jagat travel gore. Aro ei goda songsaran internet-toi hinguri jora botte. Hintu ei data ba information hudu pare dena, hudu receive gorana, te iyen hinguri hobor pebong? Karon songsarot crore dige manje internet use goron. Iyen hobor pana amar bari dorkar. Sen hobor patte IP address age, jen amar goror address tai. Thik sengurinei internet-oro IP address age. Indi undi je data-gun guri guri agon, se data-gunore thik pottan, thik address-an degei dibatte ei IP address-oi sahajjo gore. Aro internet-oi je je device-un connect agon, sei device-unoro bekkunor IP address age. Sei loge loge bek website-unoro IP address age. Je hono website-ot ami sibongo, sei website-or data-gun ama IP address-ot lumondi. Jen Facebook, YouTube, ei bor bor website-unoro IP address agon. Jenore dine ami sei website-unot lumi pari oi. Hintu amatte sei IP address-un monot ragana impossible. Senotte se IP address, se IP address unore domain name de oye. Jemon facebook.com, youtube.com, website unor nanganire domain name honde. Jen ami mobile ot phone number save guri thobatte phone book use guri. Thik sen gurinei internet ot o phone book age. Sibe nangan ole DNS server. DNS full form olo domain name system. Phone book ot jen phone number un save guri thoi, uguredi nangan ligibong, te toledi number bo tai. Thik sen gurinei ei internet ot o IP address thua jai, domain name thua oi, jene monot ragade ujjo oi. Jokkene ami je hono website ot somibar sebong, sokkene DNS server boi amar IP address to ar request an je ami website ot somibar sebong, se website tor server bore amar request an ar IP address to pari dide. Te se website tor server boi ama IP address tot se data gun ba information an ama IP address tot pari dide. Sokkene photo, video ba audio ama mobile anot lumegi. Te ikkini goda songsarot internet toi goda connect oye. Te ei internet honna de? Ei internetor malikko honna? Amare internet dede ole ISP, Internet Service Provider. Hintu ISP boyo gai gai di no pare. Ei ISP boro tinno step agon. Step 1, submarine cable bijebar bor bor company agon. Sei company boi ei submarine cable ani ekkan country tun ekkan country connect guri de. Sei cable ani sagoror tole tole bijei didon. Step 2, national level. Je ami sim hini, Airtel, Jio ba nanan babotte sim, sei simo company unore ami tenga di pei. Hintu tarayo jei submarine cable bijei don, je company une submarine cable sagoror tole tole bijei dide ba ekkan country tun ekkan country connect guri de, sei company gunoreyo ei national levelor company gune sei step 1 ba submarine cable bijei donde sei company bore tenga di pai. Step 3, state level. Ami jei sim hini, sim ani recharge guri, se tengagun gai gai ekko company-ye no pai. Karon state level-e national level-ore di pai, ar national level-e se bor bor submarine cable bijebar se company gunore ei national level-e tenga di pai. Uju guri hobar sele internet-ot hono jon malik nei. Mone gorong internet hinguri ham gore, a internet-toi ei goda pittimigan hinguri connect oye hiju na hiju jei buji paccho.